Kot mo pou al fer sa la? Dan saldebin? Non, mo pa kapav, li demann mo pran tro boukou letan saldebin. Twalet? Tro delika. Dan lasam? Li pou ale vini. Dan zardin? Non, non, non. Ler vwazin pou al trouv mwa pou gagn kes sa kou la. Mo kone kouma pou al fer sa. E, selman mo mari malin mwa. Kisannla ki pou al kone ki mo fer anba kat-kat la la? E, Stewart, sa marse la. Marilyn pou mari kontan tanto la. La mo krwar li pou dir mwa pardon la. Li pou dir, "Ayo Michael, pardon Michael, pardon, ase Michael." La mo pou dir li, "Pardon? Inn ariv lamwatie la. Ena ankor lamwatie pou ale la." Mo pran si bien la, la mo, ah, hein, pran sa pou twa. Mwa ki donn twa sa. Pran sa pou twa, Marilyn. E, e, se badine la, nek met serye la. Oh. Ouh. E, vreman, mari bon kouyon. Ouh. Oh. Gagn frison kouyon. Ouh. Ki ou pe fer? E, kouyonad la. Kave. Ki ou pe fer? Non, mo kat-kat ena problem delwil la. Mo pe gete kot sa fit la ete. Hein? Mo bon anba la. Chek frin anba la. Kifer? Parski ou masinn fini desann. Hein? Sa toz. Opa. Mo ramas ou la. Ou non? Seri? To remarke? Sa barbekiu mo'nn aste la la, mem groser sa. Barbekiu. Net. Li mem. Mem groser, dimansion net. Net. Mem zafer. Mo ena rezon. Net, mo atann net, barbekiu net, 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 net. Mem zafer, seri, mem zafer. Get sa, ta. Mem groser. Seri. Seri? To pe dormi? E, to pa pou demann mwa doz. Ki to krwar? Mo pou alim sa barbekiu la zis pou griy enn ti bout sosis? Sa to bliye sa. Ale, dormi. Ey, ki to pe gagne? Ayo, mama, mo ena enn move nouvel. To pa dir mwa seki mo pe panse la selman, to tande? Ayo, wi. Mo ansint. To kapav dir mwa ki mo pou fer ar twa? Hein? Dir mwa enn kou, dimoun pou tann sa aster, ki pou dir la? Sa latet la, kot li ti ete sa, sa latet la? Li ti lor lorye. Linda? Linda? Wi? Mo ena enn zafer pou dir twa. Wi. To ena travay mari dan bez, mari dan bez. Pa pou gagn ogmantasion la. To pou bizin aprann lav lasiet. To pou bizin aprann pas baye dan lakaz, netwaye lakaz. Parski sa madam vinn netwaye la la, servant la la, mo pe delete li. Right, sa premie zafer. Deziem zafer, to bizin aprann lav linz, repas linz. Parski sa madam ki vinn repas linz toule samdi la, li si li pe ale, mo pa pou kapav fer nanye. Korek, to papa? Mo dakor, twa seki to pe dir mwa netwaye, lav linz, repase, lav lasiet. Tou mo dakor, mo pou fer li mwa. Me selman enn sel zafer mo pe dir twa, to bizin aprann fer lamour avan. Koumsa nou kapav dir li zardinie la. Ok? Sa mo ena pou dir twa. Sem bien amize sa, figir la paret soule. Amize? Dan problem la. Ki problem? Mo fam pe demann mwa divors. Divors? Ki to'nn fer koumsa, hein? Yer pou mo laniverser, bann kamarad dir mwa al bat enn zafer. Mo pa'nn tarde nanye, 8 er par la mo'nn sorti. Ler mo rant lakaz, mo fam pe atann mwa ar souvetman. Ey, sexy mo pe dir twa. Sexy? Wi. Mo fam dir mwa atas li. Apre fer seki mo anvi. Sa mo kado laniverser. E ki to fer, ki to fer lerla? Be mo'nn atas li, twa ki to ti pou fer? To atas li parey. Be mo'nn atas li, mwa osi. Wi. Apre mo'nn sorti, mo'nn al bwar bann kamarad. Mo'nn fer seki li dir mwa. Melanie! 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 Ah, ki'nn arive? Melanie! Melanie! Wi, mo devan twa la, ki'nn arive? Melanie, to kapav al laboutik pou mwa? Ki pou pran? To pran enn zi, apre to pran enn pake tanpon pou mwa. E ta sovaz, enn zafer pou to demann mwa sa? To servi sa twa, to kone ki fer ar sa? Wi, ki fer ar sa mwa? Be ki fer ar sa? Yer mo get enn piblisite, hein, li dir avek tanpon, to kapav mont bisiklet, to kapav naze, to kapav fer tou spor, to pou leze, to pou lib. Koumsa mo pou servi sa la. Lerla kouma lekol, mo bann kamarad pa kapav kriy mwa gro vas. Alo, bonzour patron. Mari dan bez zordi. Lekor pa bon ditou. Mo gagn douler partou. Mo pa sir si mo vinn travay zordi. Pa fer koumsa, Jocelyn. Depi semenn pase mo'nn dir ou, ena enn livrezon inportan pou al fer zordi. Ou dir mwa ou pa pou kapav vini. Me patron, mo'nn bwar tou so kalite medsinn, pa pe bien mem. Get sa, Jocelyn, mwa osi inn deza ariv mwa sa. Hein? Kone ki mo fer? Non, ki ou'nn fer? Mo atrap mo fam. Hein? Mo zet lor li. Ase. Mo fer lamour ar li. Hein? Ziska li dimann pardon, Jocelyn. Patron! Kouma fini koumsa. Hein? Malad boure. Ase. Dan 5 minit, mo repran travay. Sey sa, apre ou dir mwa. Wi, wi, patron. Mo pou al sey sa la. Kouma mo fini sey sa, si mo korek, mo telefonn ou, fer ou kone ki'nn arive, oke? Ale, mersi, patron. Alo, patron, zafer la inn marse, lekor fit net. Pa gagn traka ou, mo pe vinn fer livrezon la la. Hein, ki mo ti dir ou, enn vie routier ki pe koz ar ou la, mo ena 20 an lexperyans, mwa. An pasan, patron, apartman peye lakes, hein? Ankor sa ti pisinn dan lakour la. Apartman, pisinn? Me wi, ena enn pisinn dan lakour kot ou. E ou bez ou mama? Ar ou fam ki mo'nn dir ou, pa ar mo fam. Ah, ar mo fam ki ou'nn dir sa. Mo ti krwar ou fam, mwa. Gete, ou fer enn demars pou pa met lipie dan mo travay, ou pe beze ar mwa, se mo trouv la. ek enn figir serye koumsa? La, to kone, to bizin mari eksit mwa la. Parski Wilson inn inpwisan 200 poursan. 200 poursan? Mo konn zis 100 poursan, mwa, koumsa. Be yer linn koup so lalang. E, ta gete. La, to kone la, to bizin dir mwa bann zafer sal la. Bann zafer, koumadir, pou eksit mwa. Se bann zafer sa, hein? To lakwizinn sal, to saldebin sal, to twalet sal, anba sal partou, enn ta lapousier. Linz pe santi pi laba, sal laba pe santi pi. To enn fam sal ta. To enn sal mo zizi. Kenny, be ki to pe fer deor? Mami, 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 to pa kone twa, Melanie avek Warren pe anbrase dan lakaz. Ti malang, ti. Be Kenny, si enn zafer li normal sa. To'nn trouv zot pe anbrase parski zot pou marye. Ki zot pou marye? Be ki to trouv ena de drol ladan to pe riye la? Mami, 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 savedir papi si pou remarye. Ki sa bann ninport to pe koze la? Parski lor pa la, lor pa la, mo trouv papi avek servant pe anbrase. Ki ete? Mami, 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 to bizin aste enn kostim pou mwa la. Hein? Nou pou al maryaz papi. Wilson! Papi! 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 Koze, koze. Mo kapav poz twa enn kestion? Ale, koze, koze. Ant lakwis mami, kouma apel sa? Sa enn kestion pou to poz mwa sa? To pe vinn mal elve, Kenny? Non, papi, mo anvi kone mwa. Sa apel sa laport paradi, pa pou to laz sa. Be ant to lakwis, kouma apel sa? Kenny, ki sa bann kestion mal elve la sa? Me mo anvi kone mwa, papi. Sa apel sa lakle paradi. Zis mo tousel ki ena sa. Personn pena ankor koumsa. La kan to vinn gran, to pou konpran ki ete sa. To bizin fer atansion. Kifer to dir mwa sa? Parski pa to tousel ki ena sa. Ena so kopi sa. Vwazin dan sa lot kote. Ti krwar to tousel ki ena sa. Si enn zour to fam dir twa koumsa li pe tronp twa ar mwa, ki to fer? E nou kamarad nou, depi lontan nou ansam. Depi zanfan nou ansam. Nou frer nou. Nou zwe ansam. Ki to fer? To pou koup mwa? Non, pa pou koup twa mwa. To enn frer selman twa. Serye. Selman enn zafer. Gete. Nou pou kit. Gete. Mami! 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 Hein? Dan mo kanson la, kouma apel sa? Kenny, to pou aret to bann manier malelve la? Mo anvi kone, mama. To anvi kone kouma apel sa? Apel sa robine. Ki ena pou to riye ankor la? To pa kone twa, mami. Seki pou papi inn bouse. Taler la, mo trouv servan pe soufle ladan. Ki ete? Wilson! fatig twa, pa fatig twa. Mo ena enn zafer pou dir twa, seri. E, pa gagn traka. To pena nanye pou dir mwa, ni pou avoy mwa, nanye korek sa. Pa sa, dormi, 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 dormi. Mo bizin dir twa, seri. Sinon, mwa pou mor anpe. Ayo, mo'nn dir twa pa fatig twa, repoz twa, pa fatig twa. Mo'nn tronp twa, seri. Mo kone to'nn tronp mwa. To kone? Mo kone mwa, sinon zame mo pa ti pou anpwazonn twa. To kapav mor anpe aster, dakor seri? Pa kas twa latet, repoz twa, repoz twa. Repoz anpe. Repoz anpe. Ok, lafiev tou. Mari komik twa. Enn gran zom kouma twa, enn ti lipie koumsa. Ki ena de komik ladan? Toultan mo mama donn mwa ti soulie pou mo dan mo lipie. Akoz samem to trouv li tipti koumsa. Ki to ti le? Gagn pat kanar koumsa? Tipti mem li bon la. Ki to pe riye? Mo pe reflesi twa bien la. To mama ti atas to kou sosis tro sere. Vomie to ti ena enn lapat kanar. Bon la. Non, li bon la. Be wi, vomie sa. To pe koze? To pe koze la? Wi. To pe koze. Latizann mo'nn donn sa gro vas la. Mo'nn donn sa toro. Mo'nn donn sa toro la. Sis mwa keke, enn gran bik. Ki to dir mwa la?